Ngunyan po ang culminating activity kan satuyang Month of the Holy Rosary. Punan ta po ini kan sarong Santa Misa, asin susunod ta po ang Living Rosary. Matindog po ang gabos para sa pagpoon kan Santa Misa. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak. Mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyabang. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O Inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapaan at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesu-Cristong Kagurangnan ta, an pagkamoot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang, akoon ta an satong mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na Makakamhan, asin saindo, mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin saindo, mga tugang, na ako ipamibi sa Kagurangnan tang Dios. Maherak man logod sato an Dios na Makakamhan, asin pakapatawada an satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Cristo, maherak ka. Cristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Mamibi kita. Dios na makakamhan asin daing kataposan, pasariga an samong pagtubod, paglaom asin pagkamoot. Logod maogmang maotob mi an hinahagad mo samo, tanganing magkaigwa kami nin kahirasan sa buhay na saimong panuga. Ini hinahagad mi huli ki Jesu-Cristong Kagurangnan nyamo, saimong Aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga aki, kuyogon nindo an saindong magurang. Katongdan nindo iyan. Ini an enot na togon na may panuga, "Galangan mo an saimong ama asin ina." Asin uya an panuga, "Mauswag asin mahalawig an saimong buhay digdi sa daga." Mga magurang, dai nindo pagpakulogon an boot kan saindong mga aki, kundi tukdoan nindo, sagwion asin hatolan sosog sa togon nin Kagurangnan. Mga oripon, kuyogon nindo an saindong amo asin dakulang paggalang asin kahoyoan kan saindong puso. Siring na si Cristo saindong kinukuyog, bako sana kun kamo nahihiling ninda, tanganing kamo magustuhan kan mga tawo, kundi huli ta kamo mga oripon ni Cristo, asin bilog na puso nindong ginigibo an kabotan nin Dios. Magmahigos kamo na maogma an boot, alagad gibohon nindo para sa Kagurangnan, bakong dahel sa mga tawo. Dapat nindong maaraman na lambang saro, oripon o bakong oripon, babalsan nin Kagurangnan sosog sa anoman na naginibong karahayan. Kamong mga amo, siring man an gibohon nindo sa saindong mga oripon. Dai nindo pagtakoton. Giromdomon na sinda asin kamo saro sa saindong Kagurangnan sa langit, asin dai siya nin pinapalaen. Tataramon nin Kagurangnan. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio, an simbag po kan gabos: Pinapatotoohan nin Kagurangnan an gabos niyang tataramon. Pinapatotoohan nin Kagurangnan an gabos niyang tataramon. An gabos na linalang magpasalamat saimo, Kagurangnan. Pag-omawon ka kan gabos mong mga banal. An kamurawayan nin saimong kahadean irurukyaw ninda, magtataram sinda dapit kan saimong kapangyarihan. Pinapatotoohan nin Kagurangnan an gabos niyang tataramon. Ipapahayag sa mga tawo an saimong kapangyarihan, asin an kamurawayan kan kagayunan nin saimong kahadean. An saimong kahadean magdadanay sa gabos na panahon, an saimong paghade magdadanay sa gabos na kapag-arakian. Pinapatotoohan nin Kagurangnan an gabos niyang tataramon. Pinapatunayan nin Kagurangnan an gabos niyang tataramon, asin siya banal sa gabos niyang kagibohan. Pinupugol niya an gabos na nahuhulog, binabangon an gabos na napadungkal. Pinapatotoohan nin Kagurangnan an gabos niyang tataramon. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia. An Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Banal na Ebanghelyo sosog ki San Lucas. Kamurawayan saimo, Kagurangnan. Mantang naglalakaw pa Jerusalem, si Jesus nagtutukdo sa mga banwa asin baryo na saiyang inaagihan. May saro na naghapot saiya, "Kagurangnan, kadikit daw sana an makakaligtas?" Ini an simbag na itinao ni Jesus, "Hingowahon nindong makalaog sa hayakpit na pintoan, huli ta sinasabi ko saindo, dakul an boot na makalaog asin dai makakalaog. Kun an kagharong nakatindog na saka pininto na an pintoan, minsan kamo magtuktok hale sa luwas asin magkurahaw, 'Kagurangnan, buksan mo kami.' Siya masimbag, 'Dai ko midbid kun siisay kamo.' Dangan mapahayag kamo, 'Kami nagkakan asin nag-inom kaiba mo. Tinukdoan mo kami sa samong mga tinampo.' Alagad siya masimbag saindo, 'Dai ko kamo midbid. Humarayo kamo sako, mga tawong masumbikal.' Duman an tinangis asin rinagot nin mga ngipon. Kun mahiling nindo si Abraham, si Isaac, si Jacob, asin an gabos na mga propeta sa Kahadean nin Dios, mantang kamo isinubol sa luwas. Hale sa sirangan asin sa sulnopan, hale sa amihan asin sa habagatan, may mga maarabot asin maturukaw sa bangkete kan Kahadean nin Dios. Hilinga nindo, may nahuri na maeenot, asin may naenot na mahuhuri. Marahay na Bareta kan Kagurangnan. Pag-omaw saimo, Cristo. Matukaw po. Dios marahay na hapon sa saindo gabos, mga tugang. Dios marahay na hapon man po, Padre. Nadangog niyato sa Ebanghelyo ngunyan an pagpadagos kan Kagurangnan kan saiyang ministeryo na pagtukdo sa katawohan. Asin an lambang kahapotan na ipinapaabot sa saiya, siring man nagiging paagi tanganing si Jesus magtukdo. Kaya kun satuyang marereparo, dai man niya direktang sinimbag itong hapot na kun diit sana an makakaligtas. Ta pwede man baga kuta na niyang sabihon na iyo o dai. Simple sanang kasimbagan. Alagad ginamit niya itong kahapotan bilang sarong momento na magtukdo sa kun papaano an lambang naghihingowa na maging disipulos niya na mabuhay tanganing makalaog sa Kahadean nin Dios asin makamtan an kaligtasan. Sinadol niya na maghingowa na makalaog sa hayakpit na pintoan. Yan, hilingon ko daw digdi kun siisay an makakalaog sa hayakpit na pintoan. Kun ako gayod, baka side view sana, pwedeng makalaog ako. Inda ko sana si Guy. Guy? Baad parehas kami ni Guy, side view, pwede pa kaming makalaog sa hayakpit na pintoan. Alagad bako ini, mga tugang, literal na pintoan na hayakpit o piot na pintoan na sinasabi kan Kagurangnan. Ta an buhay, digdi sa ibabaw nin daga, sarong proseso. Asin ang hayakpit na pintoan nagpapagiromdom sa sato na an buhay kan sarong Kristiyano bako man madali. Dai gustong sabihon na kita mga nabunyagan, safe na kita o salbado na kita. Dai gustong sabihon na maski aroaldaw kita nagpapangadyi, safe na kita. Our prayers must lead us into action. Our devotion must lead us into action. Ta an anoman na mga gawing espiritual, kaipuhan nahihiling sa aktwal na pagkabuhay. Ta diyan kita susukolon kan Dios sa ngapit na panahon. Kun nata-translate ta lamang an mga pamibi ta sa mga gibong nakapatugmad sa ebanghelyo kan Kagurangnan. Kung nata-translate ta man lamang an satuyang pagsimba doro-Domingo o aroaldaw, sa satuyang pakikipagrelasyon sa satuyang komunidad, siring man sa satuyang kapalibutan. Mga tugang, an kaligtasan sarong regalo kan mahal na Dios. Asin ini itinatao niya sa tawong minasimbag sa saiya na pano nin pagtubod. An paglaog sa Kahadean kan langit sarong premyo para sa mga nagsusunod sa saiyang kabotan. Kaya an kaligtasan, mga tugang, dai pwede niyatong i-monopolize. Dai pwedeng may magsabi sa sato na kita sana an makakaligtas dahil kita mga banal. Na kita sana, garo baga, kita sana an mga marahay. Mga tugang, dai man nangangahulugan na tanganing kita makaligtas, magkaigwa kita nin perpektong buhay. Ta mayo man sa satuya na perpekto. Gabos man kita naghihingowa na magin banal. Kundi lugod an satuyang pagpapakabanal, bunga kan satuyang pagkamoot sa Dios, kan satuyang pagdebosyon. Bako ini, mga tugang, na sarong bagay na ginigibo ta tanganing pag-omawon kita kan ibang tawo. Kun sususugon ta, mga tugang, an istorya kan satuyang pagtubod, poon ki Abraham, ki Isaac, ki Jacob, ki David, ki Solomon. Sinda bako man mga perpektong tawo. May mga kakundian man sinda. An satuyang mga tinatawan nin onra na mga santos asin santas nin Dios, dai man sinda naging perpekto sa saindang pagkabuhay. Yet, in the times of their struggles in their faith, they pressed on. They continued. Nagpadagos na naghingowa na maotob an kabotan kan Dios. Asin dai ninda pinabayaan na an karatan asin kasalan iyo an maghade hade sa saindang buhay. Ginibo ninda kun ano an matanos asin dapat sa atubang kan Kagurangnan. Asin sa saindang katanosan, sinda pinagkanigo kan Dios. Mga tugang, an mahalaga sa satuya ngunyan, iyo na satuyang gibohon an pagboot sa satuya kan mahal na Dios. Saro na kaini an pagiging marahay asin matanos na saksi kan saiyang ebanghelyo. Kita lugod maging dayupot sa paglingkod sa mahal na Dios, maging maheherakon, mamomoton, asin nagmamangno sa lambang saro, tanganing mahiling ninda sa satuya na satuyang pinaglilingkodan an katanosan asin karahayan. An dalan palaog sa Kahadean kan Dios asin sa buhay na daing kasagkoran, totoong hayakpit. Pero dai man sinabi ni Jesus na dipisil makalaog o dai nin makakalaog. An kaipuhan lang niyato, iyo an satuyang bulanos na kamawotan na kamotan an Dios sa bilog niyatong buhay. Asin kamotan an lambang saro, siring kan pagkamoot niyato sa satuyang mga sadiri. Ngunyan na satuyang tinatawan nin onra an satuyang mahal na ina, sa pagtapos niyato kaining month of the Holy Rosary, atyan ma-Living Rosary kamo. Lugod, siya an satuyang maging modelo sa pagsunod sa kabotan kan mahal na Dios sa satuyang buhay. Asin siring sa sinabi ni Santa Maria duman sa mga lingkod sa kasalan sa Cana, an anoman na sabihon niya, kita man ngunyan saiyang tinataraman. Sa paagi kan satuyang paghorop-horop kan mga misteryo kan Santo Rosario. An satuya lang na gigibohon, iyo an magsunod sa satuyang mahal na ina. Pag kita tinaraman niya na gibohan nindo an anoman na sabihon kan sakuyang namomotan na aki. Diyan, mga tugang, tinatawan kita nin asigurasyon na kakabiton kita kan satuyang mahal na ina. Ta siya an ina nin kaligtasan, asin dadarahon niya kita sa pamitisan kan saiyang namomotan na Aki na si Jesu-Cristo. Matindog po kita para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa Dios, Amang makakamhan asin maheherakon, itinao sato an Santo Rosario, tanganing satong pangadyion asin horop-horopon. Sa kaibahan ni Maria Santisima, Ina nin Dios, asin Ina man niyato gabos, an satuyang simbag sa lambang kahagadan, Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Huli ki Birhen Maria. Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi, huli ki Birhen Maria. An bilog na banwaan nin Dios, tanganing sa pagpangadyi kan Santo Rosario, paghurup-hurupon an mga misteryo nin satuyang kaligtasan, ipakimaherak ta sa Kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi, huli ki Birhen Maria. An gabos na pamilya sa Pilipinas, tanganing sa pagpangadyi kan Santo Rosario, magkasararo sa pagtubod asin pagkamoot ki Cristo, ipakimaherak ta sa Kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi, huli ki Birhen Maria. Tanganing sa pagpangadyi kan Santo Rosario, iwaras an biyaya nin katoninongan sa bilog na kinaban, Ipakimaherak ta sa Kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan samong pamibi, huli ki Birhen Maria. Tanganing sa satuyang pagpangadyi kan Santo Rosario, matabangan kita sa pagpaarog ki Cristo, ipakimaherak ta sa Kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan samong pamibi, huli ki Birhen Maria. Tanganing kita gabos na uya digdi, sa satuyang pagpangadyi kan Santo Rosario, iligtas sa anoman na kasalan asin kasakitan, ipakimaherak ta sa Kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan samong pamibi, huli ki Birhen Maria. Kagurangnan, sa samuyang paghorop-horop kan mga misteryo kan Santo Rosario, lumaad logod an samuyang pagtubod, magliputok an samuyang pagkamoot, asin sumarig an samuyang paglaom, huli ki Cristo samong Kagurangnan. Amen. Matukaw po. Ang himig mo, ang awit ko, lahat ng ito'y nagmula sa iyo. Muling ihahandog sa'yo, buong puso kong inaalay sa'yo, O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan, ito'y para lamang sa'yo kalwalhatian. Ito'y para lamang sa'yo kalwalhatian. Matindog po. Magpamibi kamo, mga tugang, tanganing an sako asin an saindong atang maako man logod kan Dios Amang Makakamhan. Akoon man logod kan Kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaomawan asin kamurawayan kan saiyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, Dios na Makakamhan, akoa an atang na samong idinodolot asin itugot mo na an samuyang paglingkod makadolot saimo nin kaomawan, huli ki Cristo na samong Kagurangnan. Amen. An Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mi na sa Kagurangnan. Magpasalamat kita sa Kagurangnan, satuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami saimo, Banal na Ama, huli kan namomotan mong Aking si Jesu-Cristo, an saimong tataramon na iginibo mo kan gabos, sinugo mong Paraligtas asin Paratubos para samo, nanilaman sa bagsik kan Espiritu Santo asin namundag sa Birhen, sa pag-otob kan saimong kabotan, asin sa pagtipon para saimo nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan tanganing daogon an kagadanan asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga angheles asin kan gabos na santos, naghaharubay kami kan saimong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi, Banal, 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 an Kagurangnan, Dios nin mga hukbo. An langit asin daga pano kan saimong kamurawayan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Palad an Hade na digdi sa ngaran kan Kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa Maluhod po. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon kan saimong Espiritu, tanganing para samo magin hawak asin dugo kan samong Kagurangnan na si Jesu-Cristo. Kan siya sa rogaring niyang boot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa saiyang mga disipulos na an sabi, "Magako kamo gabos asin magkakan kaini, ta ini an sakuyang hawak na idodolot para saindo." Siring man pakapamanggi, pagkua niya man nin kalis asin giraray pagpasalamat saimo, tinao sa saiyang mga disipulos na an sabi, "Magako kamo gabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para saindo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibohon nindo sa pagromdom sako." Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan mi kaining tinapay asin pag-inom kan kalis, an pagkagadan mo, Kagurangnan, ipinapamalatang nyamo, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan saiyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot saimo, Kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod saimo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Cristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma, Kagurangnan, an saimong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamoot, kaiba kan samong Santo Papa si Francisco, asin kan samong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa saimong pagkaherak an samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan akoa sinda sa liwanag kan saimong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, kaiba ni San Jose, saiyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagaya-gaya saimo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway saimo siring man huli sa Aki mong si Jesu-Cristo. Huli saiya, asin kaiba niya, asin sa saiya, saimo, Dios Amang Makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na togon asin pinatood kan diosnon na kaugalean, nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo. Mangyari ang boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami, Kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan saimong pagkaherak, magin danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maogmang paglaom asin pagdatong kan samong Paraligtas na si Jesu-Cristo. Huli ta saimo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu-Cristong Kagurangnan, ika na nagsabi sa saimong mga apostoles, Katoninongan iwinawalat ko saindo, an sakong katoninongan itinatao ko saindo. Hare paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan saimong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatoninong asin magkaboronyog sosog sa saimong kabotan, ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan Kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you. Peace be with you all. Pagsada kan hawak asin dugo kan Kagurangnan niato si Jesu-Cristo, magdasdo nag-ako kaini sa buhay na daing kasagkoran. Para sa imong hawak asin dugo si Cristo. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, maherak ka samuya. Kordero kan Dios, maherak ka. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, maherak ka samuya. Kordero kan Dios, maherak ka. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi man kami, Kagurangnan, nin katoninongan. Uya an Kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag maoomayan. Sakit, pangalan, lagpay, sa bundok ng buhay, sa ligaya at lumbay, maging tanang gabay. Mariang ina ko, ako di anak mo, kay Cristong Kuya ko, akayin mo ako. Kay Cristong Kuya ko, akayin mo ako. Sabihin sa kanya, aking dusa at saya. Ibulong sa kanyang minamahal. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, sa bagsik kaining sakramento na samong inako, magkaigwa logod kami nin kahirasan sa saimong buhay, asin tabangi kaming ikapahayag an saimong pagkamoot sa bilog na kinaban. Ini hinahagad mi huli ki Cristo na samong Kagurangnan. Amen. An Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Sa tabang asin danay na intersesyon kan satuyang mahal na Ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Dios na Makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katoninongan ni Cristo. Salamat sa Dios. Lakaw sa mga dalan nin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, harayo harani man, paduman banwaan, siya daron niya to ngunyan. Harayo harani man, paduman banwaan, siya daron niya to ngunyan. May instruction ka, Ate Luz? Matao ka instruction? Mapuna? Diyos, maray na hapon po. Matindog po ang gabos sa pagpoon kan Santo Rosario. Awiton po niyato ang Inang Mapag-ampon. Inang mapag-ampon, Birhen de Salvacion, samuya warasan an kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamomoton, Birhen de Salvacion, buhay pauswagon nin mga Bicolnon. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi an buhay nyamong taga-Albay. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngaran nin Ama, nin Aki, pati nin Espiritu Santo. Amen. Maluhod po ang gabos. Nagtutubod ako sa Dios Amang Makakamhan, Kaglalang kan langit asin daga. Nagtutubod ako ki Jesu-Cristo, Aking bugtong niya, Kagurangnan ta, ipinangidam sa kapangyarihan nin Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Sa ikatolong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, asin nagtutukaw sa too kan Dios Amang Makakamhan. Hale duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ama nyamo na yaon ka sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. Na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya, asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara, Kagurangnan Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na Aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Kagurangnan Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na Aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Kagurangnan Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Pag-omawon an Ama, asin an Aki, pati an Espiritu Santo. Siring kaidtong pag-omaw sa kainot-inot, ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. An limang mamurawayon na misteryo. An enot na mamurawayon na misteryo, an pagkabuhay liwat ni Jesus. Matindog po. Pagbasa kan Ebanghelyo sosog ki San Lucas. Alagad, amay pa kan Domingong aga, nagduman an mga babae sa lulubngan, dara an mga pahamot na inandam ninda. Nahiling ninda na nahale na an gapong isinara sa lulubngan, kaya nagdagos sinda sa laog. Alagad, dai ninda nakua an bangkay kan Kagurangnan na Jesus. Nalilibong pa sinda huli kan nangyari, kan biglang nagtunga sa kataed ninda an duwang lalaki na nakagubing nin puti na nagkikintab. Dahil sa makuring takot, nagdapa sinda sa daga. Sinabihan sinda kan duwang lalaki, "Tadaw ta hinahanap nindo an sarong buhay sa lugar kan mga gadan? Mayo na siya digdi, nabuhay na siya liwat. Giromdoman nindo an sinabi niya saindo kan idtoon pa siya sa Galilea. An Aki nin Tawo kaipuhan na itao sa mga parakasala, ipako sa krus, asin sa ikatolong aldaw mabuhay liwat." Dangan nagiromdoman kan mga babae an mga tataramon ni Jesus. Nagpuli sinda, asin binaretaan an gabos na nangyari sa 11 disipulo saka sa iba pa. Tataramon kan Kagurangnan. Salamat sa Dios. Intensyon: Idolot niyato an satong mga pamibi sa misteryong ini, na lugod magkaigwa kita nin maimbod na pagtubod sa Dios. Lugod magtalubo an satong pagtubod na makatabang sa karahayan kan satong kalag. Ipamibi man niyato an mga tugang niyatong nasa kahorasaan huli kan mga problemang inaagihan, mga nadistroso kan bagyo, asin lugod huli kan saindang hararom na pagtubod asin pagsarig sa Dios, maako ninda nin may paglaom asin paggiya nin Dios an anoman na nakadipisilan ninda. Maluhod po. Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw itao mo samuya ngunyan, asin patawaron mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahayan sa imong mahal na Aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahayan sa imong mahal na Aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahayan sa imong mahal na Aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahayan sa imong mahal na Aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Pag-omawon an Ama, asin an Aki, pati an Espiritu Santo. Siring kaitong pag-omaw sa kainot-inot panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan, likayan kami sa kalayo nin impyerno, daraha sa langit an mga kalag sa purgatoryo, orog nang gayo itong mga nangangaipo kan saimong pagkaherak. Matindog po asin awiton niyato an awit kan Santo Rosario. Buhay, ako rangahon mo sa kamundoan, lugod rangahon mo di pabayaan, ina sa taed mo kaginhawaan, kaya dakula man an kasakitan, ugma an puso ko ngunyan. Ina, kun ako man parakasala, sa Dios sagada man an pagkaherak, lugod rangahon mo di pabayaan, ina sa taed mo kaginhawaan, kaya dakula man an kasakitan, ugma an puso ko ngunyan. Ang ikaduwang misteryong mamurawayon, ang pagsakat sa langit ni Jesus. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Dangan ipinag-iba sinda ni Jesus sa luwas kan syudad, sagkod sa Betania. Pag-abot ninda duman, initaas niya an saiyang kamot saka benendisyonan sinda. Mantang benebendisyonan niya sinda, naghale siya asin dinara sa langit. Pakasamba saiya kan mga disipulo, pano nin kaogmahan na nagbalik an mga ini sa Jerusalem. Danay sindang nasa templo, nag-oomaw sa Dios. Tataramon nin Kagurangnan. Salamat sa Dios. Intensyon, idolot niyato an satong mga pamibi sa misteryong ini na lugod magkaigwa kita nin paglaom na nagdadanay, paglaom na kita tatabangan nin Dios sa gabos niyatong mga kaipuhan sa aroaldaw. Lugod magi man kitang mga ministro nin paglaom para sa satong mga kapwa, lalo na sa mga tawong nawawaran nin paglaom asin nasa kadikloman nin kasalan. Maluhod po. Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya, Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghinagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghinagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghinagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghinagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghinagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghinagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghinagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghinagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghinagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghinagdan nyamo. Amen. Pag-omawon an Ama, asin an Aki, pati an Espiritu Santo. Siring kaitong pag-omaw saka inot-inoti pang gayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo nin impyerno, kaheraki an mga kalag sa purgatoryo, orog nang gayo ang nangangaipo kan saimong pagkaherak. Matindog po. Inang mahal, Mariang ina, sa kandungan mo'y nahimlay ang sanggol mong aming buhay. Pakinggan mo at ihatid aming mga panalangin kay Jesus na kaligtasan namin. Pag-ibig mo, inang kay tamis, ipadama mo sa aming tumatangis. Turuan kay Jesus aming Tagapagligtas. Inang mahal, huwaran ka nang pagsisilbi sa Dios sa pag-akap mo kay Jesus. Pakinggan mo ang panalangin naming matularan ka sa tindi ng pag-ibig mo sa Kanya. Pag-ibig mo, inang kay tamis, ipadama mo sa aming tumatangis. Turuan mo kaming magmahal kay Jesus aming Tagapagligtas. An ikatolong misteryong mamurawayon, an paghilig kan Espiritu Santo sa mga apostoles asin ki Maria. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan mag-abot ang aldaw nin Pentecostes, nagkatiripon sa sarong lugar ang gabos na paratubod. Dangan bigla sanang nagkaigwa nin tanog hale sa langit, siring sa hagubohob nin makosog na doros. Napano kaini an bilog na harong na pinagtitiriponan ninda. Dangan nahiling ninda an garo mga dilang kalayo na naghugpa sa lambang saro sainda. Sinda gabos napano kan Espiritu Santo asin nagpoon pagtaram sa manlaen-laen na lengwahe, siring sa ipinataram sainda kan Espiritu. Tataramon nin Kagurangnan. Salamat sa Dios. Intensyon, idolot niyato an satong mga pamibi sa misteryong ini, na lugod magrarom an satong pagkamoot sa Dios sa paggiya nin Espiritu Santo. Natawan kita nin kadonongan asin pakasabot kan mga biyaya nin Dios sa aroaldaw tang pagkabuhay. Makanood kitang magpasalamat sa gabos na tabang na minaabot satuya sa manlaen-laen na paagi. Ama nyamo na yaon ka sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, ang Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyagda nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, ang Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyagda nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, ang Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyagda nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, ang Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyagda nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, ang Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Pag-omawon an Dios Ama, an Dios Aki, pati an Dios Espiritu Santo. Siring kaitong pag-omaw, saka enot-enot, ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan. Ligtasan kami sa kalayo sa impyerno. Kaheraki an gabos na kalag sa purgatoryo, orog nang gayo itong nangangaipo kan saimong pagkaherak. Matindog po. Bitoon nin langit, Birhen Maria, sa nagsasakit, rana ika an ating kalag, di malagalag, bilog na buhay sa pagsakay. Hinanyuga man an inagrangay nin samong puso, sagkod pa man. Hinanyuga man an inagrangay nin samong puso, sagkod pa man. Ika an ilaw na maliwanag sa katikloman nin kasalan, simong ilawan samuyang dalan, nganing makamtan kalangitan. Hinanyuga man an inagrangay nin samong puso, sagkod pa man. Hinanyuga man an inagrangay nin samong puso, sagkod pa man. Ang ikaapat na mamurawayon na misteryo, an pagsakatan sa langit ki Maria Santisima. Pagbasa sa libro ni Judith. Pag-abot ninda, inomaw ninda siya, "Ika an korona nin kamurawayan nin Jerusalem, an bayani nin Israel, an orgulyo asin kaogmahan kan samong banwaan. Solo ka sana kan gibohon mo an gabos na ini. Nagibo ka nin dakulang karahayan sa Israel, asin nawiwilihan iyan nin Dios. Bendisyonan ka logod nin Dios na Makakamhan sa gabos sagkod pa man." Tataramon nin Kagurangnan. Salamat sa Dios. Intensyon: Idolot niyato an satong mga pamibi sa misteryong ini, na lugod magkamit kita nin grasya kan maray asin matoninong na pagkagadan. Siring man magbalangibog asin magpalakop kita kan maludok na debosyon ki Santa Maria sa bilog na kinaban. Na lugod sa paagi kan satong mga ehemplo, makatabang kita na irani ki ina an gabos na tawo, orog na itong mga nalilibongan, nawawara asin nalilingawan o napapabayaan. Maluhod po. Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga, siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw itao mo samuya ngunyan, asin patawaron mo kami kan samong mga kasalan, siring kan pagpatawad nyamo sa mga nagkakasala samuya, asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pangingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pangingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pangingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pangingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pangingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pangingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pangingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pangingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pangingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Pag-omawon, Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, Ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa pangingagdan nyamo. Amen. Pag-omawon an Ama, asin an Aki, pati an Espiritu Santo. Siring kaidtong pag-omaw, saka inot-inot pang gayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus, O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan. Ligtasan kami sa kalayo nin impyerno. Dara sa langit an mga kalag sa purgatoryo, orog na an gayong nangangaipo kan saimong pagkaherak. Matindog. O samong patrona, ngaran mo Senyora nin Kaligtasan, na samong katongdan, mga katawohan, digdi sa kinaban, kami mo ligtasan, gabos na karatan. Simong erokan, an samong banwaan, siya saimong samnohan nin kagayonan, biyaya mo warasan, tanganing makamtan an kabanalan, an kamurawayan. O Birhen Maria, namomotan ming ina, kami minadusay, bilog nyamong buhay, simong pangataman, samo pamatean, ki Jesus ika dalan, samong kaogman. An ikalimang mamurawayon na misteryo, an pagkorona ki Maria Santisima bilang Reyna nin bilog na linalang. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Dangan nagtunga an sarong tanda sa langit. Sarong babae na nakagubing nin aldaw, nakatungtong sa bulan, asin nakokoronahan nin 12 bitoon. Tataramon kan Kagurangnan. Salamat sa Dios. Intensyon, idolot niyato an satong mga pamibi sa misteryong ini, na lugod makanood kitang magsarig sa mga pamibi asin tabang ni Santa Maria, satuyang ina. Idolot ta saiya an gabos niyatong mga kahagadan, kapurisawan asin mga kahaditan, ta siya an matabang sato na magdolok sa Kagurangnan asin maghagad kan gabos niyatong mga kaipuhan. Maluhod po. Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo digdi sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saiyang mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo, pinaorog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghingagdan nyamo. Amen. Pag-omawon an Dios Ama, an Dios Aki, patin an Dios Espiritu Santo. Siring kaitong pag-omaw sa kainot-inot panggayong aldaw, sagkod pa man ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan. Ligtasan kami sa kalayo nin impyerno. Daraha sa langit an mga kalag sa purgatoryo, orog nang gayo itong nangangaipo kan saimong pagkaherak. Matindog po. Awiton po niyato ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et plaintes in hac lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos misericordies oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Maluhod po para sa litanya ki Birhen Maria. Kagurangnan, Kaheraki kami. Cristo, Kaheraki kami. Kagurangnan, Kaheraki kami. Cristo, Kaheraki kami. Cristo. Diyos Ama sa langit, Kaheraki kami. Diyos Aki, paratubos nin kinaban, Kaheraki kami. Diyos Espiritu Santo, Kaheraki kami. Santisima Trinidad, saro sanang Diyos, Kaheraki kami. Santa Maria, Ipamibi mo kami. Santang Ina nin Diyos, Ipamibi mo kami. Santang Birhen nin mga birhenes, Ipamibi mo kami. Ina ni Cristo, Ipamibi mo kami. Ina nin Diosnon na biyaya, Ipamibi mo kami. Inang malinigon, Ipamibi mo kami. Inang mabinion, Ipamibi mo kami. Inang matubison, Ipamibi mo kami. Inang dai nadigtaan, Ipamibi mo kami. Inang kamomotan, Ipamibi mo kami. Inang kawiwilihan, Ipamibi mo kami. Ina nin marahay na hatol, Ipamibi mo kami. Ina nin kaglalang, Ipamibi mo kami. Ina nin kagtubos, Ipamibi mo kami. Birhen na masuripoton, Ipamibi mo kami. Birhen na iginagalang, Ipamibi mo kami. Birhen na ipagbabantog, Ipamibi mo kami. Birhen na mapangyari, Ipamibi mo kami. Birhen na maherakon, Ipamibi mo kami. Birhen na maimbudon, Ipamibi mo kami. Salming nin katanosan, Ipamibi mo kami. Tukawan nin kadonongan, Ipamibi mo kami. Dahilan nin samong pag-ogma, Ipamibi mo kami. Vaso sa kalag, Ipamibi mo kami. Vasong igong galangan, Ipamibi mo kami. Vasong palaen nin pagkamoot, Ipamibi mo kami. Burak na makahulugan, Ipamibi mo kami. Tore ni David, Ipamibi mo kami. Tore na gading, Ipamibi mo kami. Harong na bulawan, Ipamibi mo kami. Kaba nin katipanan, Ipamibi mo kami. Tata nin langit, Ipamibi mo kami. Bitoon na makaaga, Ipamibi mo kami. Bitoon nin pagbabalangibog nin tataramon nin Dios, Ipamibi mo kami. Kaomayan nin mga naghehelang, Ipamibi mo kami. Pailihan nin mga parakasala, Ipamibi mo kami. Pararangan nin mga nagmumundo, Ipamibi mo kami. Palawan nin mga Kristiyano, Ipamibi mo kami. Reyna nin mga angheles, Ipamibi mo kami. Reyna nin mga patriarkas, Ipamibi mo kami. Reyna nin mga prophetas, Ipamibi mo kami. Reyna nin mga apostoles, Ipamibi mo kami. Reyna nin mga martires, Ipamibi mo kami. Reyna nin mga konfesores, Ipamibi mo kami. Reyna nin mga birhenes, Ipamibi mo kami. Reyna nin gabos na mga santos, Ipamibi mo kami. Reynang ipinangidam dai naulaktan kan kasalan na orihinal, Ipamibi mo kami. Reynang isinakat sa langit, Ipamibi mo kami. Reyna nin kamahal-mahaling rosaryo, Ipamibi mo kami. Reyna nin pamilya, Ipamibi mo kami. Reyna nin katoninongan, Ipamibi mo kami. Kordero nin Dios na nagapara kan kasalan nin kinaban, Patawara kami, Kagurangnan. Kordero nin Dios na nagpapara kan kasalan nin kinaban, Hinanyuga kami, Kagurangnan. Kordero nin Dios na nagpapara kan kasalan nin kinaban, Kami saimong kaherakan. Ipamibi mo kami, banal na Ina nin Dios. Tanganing papagkanigon mo kaming magkamit kan mga panuga ni Cristo. Mamibi kita. Dios, huli kan saiyang buhay, kagadanan asin pagkabuhay liwat, an bugtong mong Aki nagdara samo kan mga premyo nin buhay na daing kasagkoran. Warasan namimibi kami, naghuhurup-hurop kaining mga misteryo kan orog kabanal na Rosaryo ni Birhen Maria, makaarog sa mga linalaman kaini, asin magkamit kan mga pinanuga kaini, huli man sana ki Cristo samong Kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Danay na ipamibi mo kami. Matindog po. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu, benedicta tu in mulieribus. Cristo e Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Matukaw po muna kita. Sa ngaran po kan satuyang kura paroko asin rektor, kan satuyang parokya asin diocesan shrine, nagpapasalamat po kami sa gabos na yaon digdi ngunyan na nakisumaro kaining satuyang ginibong Living Rosary. Siring man po sa mga sponsors na mga ministers sa pag-lead kan Santo Rosario, asin iba pang mga grupo, kada semana, no, sa oro-aldaw na pag Santo Rosario kada hapon, digdi sa satuyang simbahan, siring man sa mga BPCs na naghingowa man na magkaigwa nin pag-Santo Rosario sa saindang mga kapilya, nasakop kan satuyang parokya. Salamat po sa saindo gabos. Asin na padagos logod kitang magpamibi asin mag-arang sa satuyang mahal na ina, na logod irayo kita sa anoman na katibaadan, sa anoman na mga kahorasaan, sa mga panahon na ini. Danay logod kitang bendisyonan asin bantayan. Matindog na po kita. An Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Sa tabang asin danay na intersesyon kan satuyang mahal na ina, Nuestra Señora del Santisimo Rosario, bendisyonan kamo kan Dios na Makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen.